Muyumbe wa Matungulu Stephen Mule eenda atongoi kuthukuma na umilu na kwivetana na nzia tasia Ulusani ile itonya uvingisa maendeeo isioni cia nduani anene yeki itina wa iseso ya kutuva atongoi kivathukanio alama vathulilwe na kuthungululuani ikundi ya Polestar ranking chathi kila gitwaiwe kuya kauntini ya Nakuru. Uneni wake ukwatiwe mbauni muyumbe wa kiliombunge chama cha Town Caleb Mule ula kwenda na ukunikili wa Polestar niwe kuvikia vau uthukumite na mituki. Muyumbe wa Mwala Vincent Musio aketo na aketawe wambe viundini wa maendeeo mama tukua kana ICT nake muyumbe wa Matungulu aine wa kikombe cha kwitha muyumbe ulothukumite nesa kauntini ya Masako boni mutisia na mauvo. The best MP, Machakos County, Honorable Stephen Mutinda. Na muimba kilonge cha Matungulu nonginya mwenende ane uthukumi kwanza mbailu na sia umilu mwingi na muno kulunga ilo vya ndini wa ile mbunge na kanaitumika kwanza ila sia ilete na kuweta maendeeo. Ni ya katatu tuyosa kikombe na tuyosa nduani byavu manduma Matungulu na ituendea na umathukuma na kumeke angoni situ na kumake sure maundu alama ile kwikwa nime kwa kwanza ila ya ilete na ime kwa kwanza nzeo tindu ila situma mundu hivi kabala tubikite ni kwenda withukuma mwene ndinesa no kalandi na andu maku mukabanga maundu no kalandi na thukumi maku kamata no make sure kana mbesa cia mwene ndi si utumiwa nai na kwi equal representation kana distribution ya resources yenzeo na impact ila tumekite ndini ya kisio especially kwitu Matungulu impact ya kisomo ye ulumuno na leadership. Vamuli wetakana Ulusani ni wotonya kwananga maundu ma maendeeo na vewelu atongoi imevathana na maundu ala matonya kuvingisa maundu ma maendeeo isioni cia nduani wikithekana mwenende nake ni watumikanesa kuta useleke Ulusani uyiwa sindu cia mwenende na to make sure maendeeo niyo agenda ya mbe palatwe ko nenda itungia andiki maitu mavo nundu wa Kwenda mwe forthright kumelia sindu ila sino thuku sindu ila ciananga kisio sindu ila sitona utumi wanai ndini ya kisio kitu na Kwenda mutona utete ya mwene ndi pate Kwenda tuibathula mundu yote wa kunie kula utakuna to remain very focused. Ohondo ikotamba uni muimbi wa kilomge chama cha Town Caleb Mule wala wamenda atongo ni makutumia vinda yonesa ilame utongo ini na kwikithekana maendeeo nonthe ni mavika isioni cia nduani na muno kuvindu iso ila mangubiwe sithwe simba ilunthini wa ilunguthi yo maendeeo na utongo cia enenthi ende ndikulia atongo yo nthe alama Masako juu tikwajengewa ya kuthukuma mwene nthi nundu miaka 5 ti miaka mingi na in fact yubatiele miaka 3 tuthukume mwene nthi nikenda mwene osunthi either ena kitumi kiseo cha ututunga ivilani nikenda tuende na umuthukuma kou award ya kwaje MP ulothukumite wia mwingi kwevinde nini the most progressive MP in Kenya na ni manage to achieve this nundu nine sibe wia wakwa ndio sasa muinenga kivela kike kana ndite kivela kini nese kana bewe ya wakwa na nalikanisi kila ngwenda ikando makwa na nalikanzembete imwe na makunio ya usu we wa malelo we wa masukundu we wa kunanga sana basari na indi kwate ya sindu ile ingi ila tutena sio through silikali nene kwa masoko kwa mutito nini tuambia kwaka anytime right now nuna break your ground na maundu ange maingi na malelo maingi alamwetele kuona ando mama sako kwa hivi kama miaka 5 nitoko na uya mwingi muno. Ndongoi TV nyene tawabuni mutisia.